PVV, Partij voor de Vrijheid, di Geert Wilders ta e gran ganadó di elekshon awe na Hulanda. Esaki segun e sondeonan na porta di urna ku ta pronostiká e resultado final ku márgen mini mínimo di eror. Geert Wilders ta e gran ganadó i a mas di dòbel su kantidat di asiento den Tweede Kamer i lo bai para na 35 asiento den Parlamento, spesífikamente den Tweede Kamer. Niun sondeo a pronostiká e resultado aki pero Wilders a kant'é. Último dianan el a atvertí di un ola di viktoria ku ta na kaminda pa dia 22 i asta el a papia di su mes komo Promé Minister Kon e lo bai aktua, indikando tambe ku e lo ta e prome minister di tur Hulandes. Wilders ta e hòmber konosí pa pa ekspreshonnan manera minder Marokanen, pero tambe krítiko di Union Oropeo. A promové na dado momento Nexit, Hulanda òf e posibilidat pa Hulanda sali for di Union Oropeo similar na loke Gran Bretania a hasi, krítiko di e union monetario, krítiko di migrantenan. P'esei mes tambe su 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 slogan di e aña aki tabata De Nederlander terug op één. Sumamente simbóliko i un slogan ku sigur a a rasoná ku un kantidat enorme ku miyones di votadó aki na Hulanda. Wilders Derechista, segun algun ekstremo derechista, segun algun asta un ekstremista derechista, Wilders mes no ta konsiderá su mes un ekstremista, pero sí un konservativo. E ta para pa sierto balornan i moralnan i prinsipionan hulandes. E ta krítiko di migrantenan, e ta krítiko di islam, e ta krítiko di e Koran i awor aki e kier para migrashon òf trese un maneho nobo pa loke ta migrashon. Kon ku bai bin migrashon ta un di e tópikonan i un di e motibunan, un di e preokupashonnan prinsipal ku tin den e pais. Tabata motibu tambe pakiko e último gobièrnu a kai i tabata tópiko ku diferente partido polítiko a kampañá riba dje. Pero al final di dia ora bo pensa migrashon, Hopi ta pensa riba PVV i Geert Wilders. I ta parse ku esei tambe ta e resultado. Ta buskando un solushon pa e problematika di migrashon òf efekto ku esaki tin riba e pais i hendenan ta mirando den direkshon di Geert Wilders pa liderazgo. Wilders nos mester bisa ultimo tempu su tono a kambia. Ta parse manera el a move un tiki mas leu for di e ekstremo ku algun sa akus'é di ta. Wilders sa papia di ku si e lo bira prome minister, e lo bira prome minister pa tur hulandes. E ta papia di traha ku diferente partidonan, e ta papia di yega na sierto akuerdonan kaminda ku bo mester aseptá ku lo bo no por lo bo no por lo bo tin ku laga bai di sierto ponensia i posishon. Wilders a indiká kaba ku awor aki lo tin ku bai negoshá pa forma un gobièrnu nobo, pero tópikonan manera Islam i Koran i e tipo di tópikonan aki lo no ta tópikonan ku lo bin riba mesa, no ta e prioridat na e momentonan aki. Un bia mas, un kambio di tono. E ta indiká tambe ku e ta e ta no ta mira probabel pa traha ku partidonan di links, pero tin posibilidat pa traha ku partidonan di rèks. Awor si nos wak e resultado mes nos ta mira klaramente ku Wilders lo por forma un gobièrnu ku por ehèmpel VVD òf un NSC di Pieter Omtzigt i tambe por ta ku un BBB. E mes a menshoná e partidonan aki komo posibel partnernan pa forma un koalishon nobo i ku esei tambe un gobièrnu. Pero di otro un banda nos ta mira tambe ku partidonan manera Groen Links, P van de A, di Frans Timmermans tambe a bai dilanti ku voto. I si nos wak den e ala di links, Lo tin un posibilidat pa un koalishon si Pieter Omtzigt di ku su partido nobo NSC i por ehèmpel tambe un VVD ku aunke el a bai atras ainda e tin un kandidat di asiento, lo tin un posibilidat pa un gobièrnu links sentral òf sentral lagando PVV afó. Esei ta posibel ainda pero esei ta bin despues. Pa awor aki. PVV di Geert Wilders ta e gran ganadó, algu ku sondeonan no a pronostiká. A pronostiká ku e lo sali di tres mas grandi, e di dos mas grandi i algun ku tabata hopi sképtiko a indiká ku e ta posibel ku e lo por gana, pero no pa e márgen grandi ku awor ta resultá. Hulanda ta mira den direkshon di Geert Wilders pa liderazgo i komo e hòmber ku lo bai solushoná e problemanan den e pais. Sigui online, nos lo tin mas informashon durante di dia. Mañan nos lo bini bèk riba esaki i nos lo bai sigui opservá awor despues ku e resultadonan ofisial ta aden. Boso kon ku bai bin esaki ta basá riba e sondeo na porta di urna ku un bia mas ta pronostiká e resultado final ku márgen mínimo di eror. Nos lo bai wak e próksimo paso. Kaminda ku lo bai tin un informadó i un formadó, manera nos tur sa, i nos lo bai weta kiko ta bai pasa awor i ki koalishon i ku esei gobièrnu nos lo bai mira sali for di e Tweede Kamer nobo aki na Den Haag.